Ma bi xêr, şarê ma, ma bi xêr, reyambazên. Dezapar Partîya Wijdan û Keda. Dezapar renc a. Dezapar areqê xebatkaran û sozdaran a. Dezapar umûd û hêvîyê şarê Zazayan a. Dezapar çekuyê fekî xort û keynan a. Dezapar hestê şaîran û hunermendan a. Dezapar heyecanê seycîyeya û demokrasî ya. Dezapar meydanê Şehîdan Çira de nexşê serkotiş a. Embazên, reyambazên, şarê ma Xarpêt ra. Ma bi xêr, Xarpêt ra merheba. Şima zonê ma Xarpêtî ra rojên nizdîyan ra rojî yene, rojî cume, badî yenî, yanî cumartesî, rojî yewşem, yanî rojî pazar, tîya de ma standê îmza akerdişî nanê ro. Şarê ma, miletê ma bêrên standê Dezapar, bêrên tîya meydanê 15 Temmuz, meydanê demokrasî, hîrê rojî ma îmza bide seba semedê TRT Zazakî 24 saet zonê ma de kilam vaco. Zonê ma de qise ser ekonomî, ser dînayet, ser kultur, ser senat. Welhasil zonê ma û urf û edetê ma, tarîxê ma biyaro ser ziwan. No semeda ma her cê welatî de îmza, standê îmzayê nanê ro û kar û xebatê xo kenê. Embazê xo ma pêro pîya xebatê Xarpêtî zî dewam kenê. Partîya wextê zemanê demî Dezapar qezeyê Gazî kerd ke rojê 22, 23 û 24 Tebaxî de meydanê demokrasî 15 Temmuz de standê îmza topkerdişê nana ro. Amacê standî qey TRT Zazakî û ziwanê Zazakî de Wezaretê Tedrîbê MEB de zê ziwanê xoserî cayê xo bîgo û qebûl bibo. Hemserekê partî Elî Demîrer şarê şaristanê Xarpêt ra dest û paşt waştî. Demîrel vano ku eger ma xo bi xo, gureyê xo, zonê xo û tarîxê xo rê weher mekime, zobna kes û zobna miletê bînan nê ma rê û nê zî ziwanê ma rê weher nivêcêne. Ma gere ine raştî qebûl bikeme. Hemserokê wextê zemanî demî Dezapar Elî Demîrel. Merhaba saygıdeğer halkımız, kıymetli vatandaşlar, merhaba. Elazığ, 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'ndan merhaba. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kıymetli vatandaşlar, biliyorsunuz biz 20 Mayıs 2024 tarihinde parti meclisimiz almış olduğumuz iki karar vardı. Kararın biri 24 saat yayın yapacak TRT bünyesinde, TRT Radyo Televizyon Kurumu bünyesinde yayın yapacak TRT Zazaki kanalı talebimiz vardı. Bunun için Ankara, Mersin, Antalya, İzmir, İstanbul, Diyarbakır, Bingöl ve yine gittiğimiz her yerde imzalar topladık. Bu sefer de, bu defa da biz aynı zamanda tarihten bu yana Dicle Fırat Havzası'nda bulunan Zaza halkının kalbi Elazığ, Palo ve Elazığ merkezinde 3 gün süreyle Cuma günü, Cumartesi ve Pazar günü yapacağımız imza standımıza herkesi davet ediyoruz. bütün Elazığlıları, vatandaşlarımızı Türküyle, Kürdüyle, Zazasıyla, Zazaların da TRT radyo bünyesinde bir Zazaca yayın yapan, Zazaki yayın yapan bir kanala kavuşması için imza verelim arkadaşlar. Bir de Milli Eğitim müfredatında Zazaki dilimizin müstakilliği ibaresini düzeltmesi, müstakil kabul edilmesi için imza veriyoruz, imza topluyoruz, imza alıyoruz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Cuma, cumartesi ve pazar günleri sabah saat 11.30'dan akşam saat 19'a kadar hepinizi burada standımıza bekliyoruz. Ben Demokrasi Zamanı Partisi eş genel başkanı Ali Demirel, tüm halkımızı, halklarımızı saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.